jaallatamuuf qaama qullaa taate fedhii isaa guutuuf akkan taane taatee jiruu duniyaa irratti yoonif bashannante huccuu haphii uffattee yoo karaarra deemte akka keetii beekumsa wallahi salphatte akka keetii beekumsa wallahi salphatte. Yaa dubartii islaamaa kottuutii hijaaba uffadhu. Qullaa deemuun si hin baaftu uffata hijaabaa irraa toltaa kottuutii uffadhu. Ni seete qullaa deemuun qaama keessa bareechiti seete laa wallaahi akkasii miti akka malitti fahamte. Kottu ibsirreessi osoo lubbuun jirtu. Kottu ibsirreessi osoo lubbuun jirtu. Rifeensa kee banattee yaatan suuraa haatu qaama if qulliftee yaata poosti gootu beeka guyyaa boruu gaafii jalaan baatu maaliif hin sattaranne osoo addunyaarra jirtu yaa shamarran muslimaa maaliif na jalaa ustu ani sinittiin iyyaamaaf na jalaa nawwaattu hijaaba malee bar shayxaana fakkaattu osoo ifa gartee akka itti fokkottu lammada haatee qullaa karaarran deemtu. Rifeensa kee qullaa samitti ol dachaaftee Rabbi duraa eessatti dhokattee akka Rabbiin si arku maaliif kan dagattee akkuma fedhii teetii lubbuu jala goltee bitaa fi mirga hin laallattu akka feete taatee addunyaa irratti gammadduus akhiraa hongooyte addunyaa irratti gammadduus akhiraa hongooyte. Hijaaba uffachuun hedduudha na boonsa gaafii Rabbii jala boru najaa na baasa. Xiqqaa fi guddaa biraa kabajaanaaf argamsiisa Rabbii kiyya biraahis jaalalanaaf roobsa dhiiraaf dhalaa biraa darajaanaaf mul'isa alhamdulillahi rabbii kooka hijaaba na uwwiste galata keetiin deddeebisa alhamdulillahi rabbii kooka hijaaba na uwwiste galata keetiin deddeebisa. Hijaaba uffachuu dhabuunis ni jira miidhaan isaa. Qullaa deemuun boruus salphisa addunyaa fi akhiratti illee salphina nuuf argamsiisa. Kafaltii tokko malee azaaba nu seensisa duniyaa tanarrattis gatii nu dhabsiisa xiqqaa fi guddaa birattis beekni nu raqsheessa bareedina keenyaas dhiira hundaaf mul'isa wani rabbiin biratti argannus wallaahi abaarsa wani rabbii biraa argannus wallaahi abaarsa. Ukhtiitii qaalii dhagee waan nabiin keenya ji'u alayhi salaatu wassalaam nagaa fi rahmanni rabbii isarratti haa bu'u takka addaan hin hambisin waan isatti amane hunda rahmanni rabbii wal haa ga'u. Dubartiin qullaa yaatu jannata hin seentu jannata dhiseenuu dhiisii shiruuf kaasaatuun gartu duuba yaa dubartii islaamaa angaafiin siif qaba ati jannata seenuu feetu eetunis ajaa'iba wallahi ni feeta eenyu jannata jibba jannatuma san barbaada tatteenya addunyaa gubbaa yaa rabbi irraa najaa nu baasi ibidda azaabaa yaa rahmaan irraa najaa nu baasi ibidda azaabaa. Ni jirti dubartii muuminaa tan rabbii isii sodaattu tan hijaaba isii osoo hin fakkeeffanne hijaabattu mee isii sanitti hiradhu waan hijaabni ta'e hubbuus hubatta mee isii sanitti hiradhu waan hijaabni ta'e hubbuus mee na caqasii gurraan si buusaa jecha rabbii kabajamaa بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. وسوخنا قراك أمنو لما أمالما حالا خينها إفلالو يا دبرتي إسلاما أتي هذا نماتي مي إفلالي غمنا في غما ودين بريدا خنك أمنو آدا ورلي تهدالو مالما أنا فيتو أكنا في كسي برمالت نراد عالما أنا فيتو أكنا في كسي برمالت نراد عالما. Akka haadha namaa taate maaliif irraanfatte yaa jamaa haala kanaan khasaaraa keessa jirra innummaan nu haasattaru mootichi aalamaa yaa obboleettii tiyya qaalii fi kabajamtuu namaa kottu haasattarannu nuti ifiin hin jirru rabbitti haa irkannu haala hunda keessatti rabbii keenya haa sodaannu ittaqullaaha heesamaa kuntum jechuudhaas haa yaadannu bareedina keenyaas hijaabaan haa qaaleeffannu guyyaa duunu hin beeynu mee haa toobannu badii qabnu hundaaf rabbitti haa irkannu halkanii fi guyyaa fuula isaa haa dhaabbannu amala shayxaanaa fi nafsiyyaachis mee irraa haa fagaannu akka duniyaa fi akhiratti illee milkoofnu hijaaba haa jabeessinu
akka duniyaa fi aakhira. amma faa addunyaan baddee ibliis heddummaatti hedduutu jiraata ibliisa fakkaattee tayoo qullaa diimtuu ni bareeddiif seete yoo hijaaba bira dubbattee ba'aa itti fakkaate yoo hijaaba uffadhu jetteen mataan irraa dhukkubsate qullaa diimuu kanammoo irraa bareeddiif seete wallahi hin bareeddu akka malee fahamte. هنقو من أختي خرابة مرة قلتي إني عدوي خينيا مالو ما بجلا قلتي مالي في الصبا يا آخرة وإهتي مالي في الصبا يا آخرة وإهتي أبليتي تيك علي ربين كينيا نخبجي جرا خيني نخبجي نما إفسال بساجرا بريدنا خي حجابا ودي أرجو يا أبليتي آخرة ولا شيء غالية أتان كل هذا ليا حجاب خينا في جبي فردو يا بوليتي تيا حجاب خينا في جبي فردو يا بوليتي تيا الرد الدبي ودان خان مدام سخيا تونس باسم تك فان ربين أمريكا هنجلو سيتي قافا بيجرتو نقومك أبدي أوروبا ديناني مراتي أكنو تبينو تينا ومراتي خانوچو يا فتيق اللاياتو asinichi garagalaan faranjoomte huccuu yaafatte miskiina wallahi meelaala salphina sii aadaa sii dhistee aadaa namaa dhaalti rabbiin bakkuma hunda jira yaa obboleettiti yaa rabbiin mootii duraa boodaati warri ijji isaanii dhugaarraa cufaa laaltee maalumaaf jala gorti daangaa rabbiin tarkaanfatin waggifi achumatti daangaa rabbiin tarkaanfatin waggifi achumatti. qophiin keenya dhumatee asumaan raawwataa wanni nuti dubbannee nurraa fahamtee laata hijaabni nuti baannu hooha akkami sifaata atuu shaaxira siif galti dubbiin hijaabni nuti baannu kafaashina hin hordofne hijaaba akka sahaabiyyaata hijaabni nuti baannu kafaashina hin hordofne kafakkeeffannaadhaaf hin uffanne kana harkaadhaaf hin uffanne hijaaba akka sahaabiyyaata. إخواتي في الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله.